Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube thiab tag nrho cov phooj ywg uas nyob rau hauv Facebook. Yog hais tias nej pom kuv qhov video no, kuv thov nej pab kuv chia sẻ mus rau txhua txhua lub teb chaws. Tam sim no kuv muaj ib tug mob, nws yog mob ib lub khối u rau saum kuv lub taub hau. Yog hais tias nej leej twg nyob rau qhov twg nej paub muaj ib tug kws tshuaj twg kho tau ib tug mob li ntawd, kuv thov nej pab xa nws lub diam tsim thiab xa lub xov tooj tuaj rau kuv, es kuv thov ua nej tsaug ntau ntau. Hais txog kuv tus mob, cia muaj sij hawm kuv mam li piav qhia rau nej hais tias yog vim li cas nws ho mob. Yog muab piav, kuv yuav tiv tsis tau kuv lub kua muag, vim nws yog kuv lub neej. Cov phooj ywg, kuv lub taub hau thiab kuv tus kab mob, nws yog tshwm xyoo 2017, kuv raug ntaus, es hauv kuv lub taub hau nws muaj ib co ntshav tuag nyob rau hauv. Tab sis thaum ntawd peb tsis muaj nyiaj coj mus kho es nim no qhov ntshav ntawd nws cia siab, nws tsis ua ib lub khối u, nws loj hlob nyob rau saum kuv lub taub hau. Txog hnub no ces peb mus hauv kws tshuaj, tsev tshuaj, lawv twb hais tias txog giai đoạn tám lawm, tshuav ib lub hli lawm xwb, tus mob twb yuav huam tuaj. Yog nej leej twg paub kws tshuaj, es kuv thov nej pab qhia rau kuv, es kuv mus kho seb kuv puas muaj ib txoj hmoo uas kho tau kuv tus mob rov qab zoo, kuv rov qab los nrog kuv tus me ntxhais nyob. Es yog hais tias nej pom kuv qhov video no, thov nej pab kuv chia sẻ mus rau lwm lub teb chaws, rau lwm haiv Hmoob, es kuv thov ua nej tsaug ntau ntau os.